Saat pria ini ingin pulang dari hutan, ia tidak sengaja bertemu dengan kucing yang sangat cantik. Kucing tersebut terus mengikuti si pria. Pria ini pun bingung karena kucing ini tidak berhenti mengikutinya, dan ia pun tidak mau membawa kucing pulang. Karena pria ini menyadari ini adalah hewan yang langka. Pria ini pun berusaha menyuruh kucing kembali ke habitatnya, tetapi lagi-lagi ia berbalik arah dan mengikuti si pria. Akhirnya mau tidak mau pria ini membawa kucing bersamanya untuk sementara waktu. Tetapi semakin hari mereka saling menyayangi dan tidak rela untuk berpisah. Akhirnya pria ini memutuskan untuk membesarkan kucing. Dan pria ini membuktikan bahwa ia berhasil merawat kucing langka ini. Wah, pertemuan yang tak sengaja membuat mereka menjadi sahabat ya. Kalau di antara kalian